Samkvæmt pönksafnafræði eiga söfn að berjast gegn kúgun, misrétti, valdbeitingu og öðrum pólitískum, menningarlegum og samfélagslegum vandamálum. Ef söfn ætla að standa undir þessu hlutverki, verða þau að geta brugðist með afgerandi hætti við því sem kemur upp í samfélaginu hverju sinni. Sýna viðnám, prufa sig áfram, reyna nýja hluti, rífa niður gamlar hefðir til þess að byggja söfn upp á nýjum grunni. Það ekki alltaf þægilegt að stíga út fyrir ramma hlutleysis, en ef söfn staðna í starfi sínu, hætta á því að þau verðu úrelta stofnanir.